حي على الحمد لله الذي أنعم علينا كل النعم وأسبغ نعمه ظاهرة وباطنة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. إن المتقين هم المفلحون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى، ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat Masjid Raya Baitur Rahman yang dirahmati Allah. Kita awali khutbah dengan selalu memuji Allah. Allahu Rabbul Alamin, Allah Tuhan pemilik alam. Allahur Rahmanur Rahim, Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Allahu na'budu wa lahu nasta'in, Allah yang kita sembah dan kepadanya kita berharap dan mengharap pertolongan serta perlindungannya. Salawat dan salam kepada junjungan alam Nabi Allah wa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
yang telah dimuliakan oleh Allah, pada mata dengan awan di mata intan gata desabe nanti mesalup lam jiwa badan menan ke nyumban gata di hati gata meukis sang bulan terang di langit manyang kesyahiyati bat mantang hujan yang lonjak sayang kegata intan hantu hati angin pebaput lam rimba Tuhan mehoke intan ulun bahati hati lun sedih mesingan sayang tak jut hai intan bek mepisang ni saleh pat mantang ulun jak meprang doa ke ulun hai jantung hati adapi rebah lam rimba Tuhan nebrile Tuhan syurga tinggi salepi hudip umulun panjang medoa intan mesapat teman dalam bahagia tanyo mesabo dengan nit yang jero saling setia pakri hai pakri lon papan kendak ba Tuhan menolong rasa nanggro medarah hanjut bah menan siat lon tinggai gata hai dinda nyang ulun harap bagata intan jaga dro sayang otan kakanda mantang ulun jak meprang doa ke ulun hai jantung hati adapi rebah lam rimba Tuhan nebrile Tuhan syurga tinggi salepi hudip umulun panjang medoa intan mesapat teman dalam bahagia tanyo mesabo dengan nit yang jero saling setia harapan hati betroban hajat lageban ingat menan belahir hati yang rindu benak keubat mangat bek sisat bek luka hati urang